An Ghaeilge. Seoid Luachmhar agus Cuid gCultúr. Pictiúr a hain. Feicimid Seán agus Mára taobh amach de thioppa ceoil I lár na carrach. Dar le fógra crochta an doras tá sladmharga na casca siúl faoi láthair. Tá áthas an domhain orthu fógra as Ghaeilge a fheiceáil. Ansin, socraíonn siad iarracht dhéanamh an Ghaeilge a churchan cín iad féin. I bhfeinneog an tuppa, feicimid bosca ceoil, bamhráin, concertín agus cláirseach. Pictiúr a dó. An seo, feicimid Seán agus Mára ina suí os cór an ríomhaire. Tá sé socratha acu dul go dtí an Ghaeltacht chun na Cuid Ghaeilge labhartha a dheabhsú. Feicimid iad ag lurg eolais faoi chomharsaí Gaeltachta Facebook. Pictiúr 3. Ní fada go bhfuil tros go dtí an spidéal eagratha acu. Búlann siad le daoine nua ann agus tá an deis acu a Cuid Ghaeilge a chleachta. Buineann siad tainmh agus tarbha as na himeachtaí éagsúla sa spidéal. Céalathe san oíche agus cluichí eadfeile ar an trá I rith an lae. Tá an ghrian ag scoilte na gcloch agus chuireann an dá aimsir go mór leis an tíre. Pictiúr 4. Meán fór tá ann agus tá Seán agus Mára ar ais ar scoil tar éis na laethanta saoire. Beartaíonn siad agus cúpla caraló ceorcail cainte a agrú ag am lón. Feicimid iad I mbun chomhrá as Ghaeilge le chéile. Is iontach an radharc é. Pictiúr 5. Sa pictiúr seo feicimid Mára ag éisteach le clár ar raidió na Gaeltachta. Tá an app íslódáilte aici ar a phone póca agus buineann si an tainmh astí. Ansin, feicimid Seán agus Mára ar a sábhaíonn só os cór na telefíse ag buint sult as ceann de na cláircha iontacha ar TG4. Pictiúr 6. Sa pictiúr seo feicimid Seán agus Mára I dteannta ionadí ó chonradh na Ghaeilge. Tá an bhean ag bronnadh gradam orthu as ach na hoibre atá déanta acu an Ghaeilge a neartú a chaomhnú agus a chur chun cín sa cheantar agus ar scoil. Tá siad an bhródúil as sa féin. Ceistena. Cad iad na huirlisí atá le feiceáil san na neog? Cad atá ar siúl ag na daltaí ar an trá? Cén fá am runnan an bhean an gradam seo ar Seán agus Mára.